Helo, fi yw Lleucu Jenkins. Fi'n dod o Aberteifi, ond ar hyn o bryd fi'n y trydydd flwyddyn yn byw yn Aber yn astudio astudiaeth ffilm a theledu. Mae celf yn gyffredinol yn celf digidol i fi'n canolbwyntio ar creu portreadau mewn arddull penodol sef continuous line a defnyddio lot o lliwiau llachar yn gwaith fi. Mae gyda fi diddordeb mawr o hanes teulu a lot o'n ardal. Yn aml i fi'n treulio lot o amser 'da mam gu yn gwrando hi'n adrodd straeon am y teulu neu mynd trwy hen luniau. Pan weles i'r hen fapiau o tir y ffarm ar yr archifau digidol, penderfynais i creu darlun oedd yn canolbwyntio ar hanes y ffarm a'r teulu trwy cael mam gu fel y prif ddelwedd. O'n i'n teimlo fel oedd yn hanfodol cael mam gu yn y darlun, gan mae hi sy'n cysylltu ni i hanes a chefndir y ffarm lan at heddi. Nes i greu portread mam gu yn arddull arferol fi o continuous line. Tu ôl iddi nes i ychwanegu map o ardal Aberteifi oedd yn cynnwys y tir a'r caeau'r ffarm. Fel petai oedd yn cynrychioli perthynas hi gyda'r tir a'r gorffennol. I fi'n uniaethu gyda sentimentalrwydd fy mam gu. Wrth gyfuno arddull modern a thestun traddodiadol, credaf fy mod yn creu portread gweledol o beth mae brodoliaeth yn olygu i mi.